Dari kawan ada yang menjadi rapat, dari kawan ada yang menjadi sahabat, dari kawan ada yang menjadi kekasih, dari kawan ada yang menjadi isteri dan suami, dari kawan ada yang menjadi ipar, dari kawan ada yang menjadi biras, dari kawan ada yang menjadi besan, dari kawan ada yang menjadi mertua, dari kawan ada yang menjadi madu, dan dari kawan ada yang menjadi lawan. Itulah lumrah kita dalam berkawan. Bila berkawan dengan ramai kawan ini, baru kita sedar, baru kita mengerti bukan semua kawan kita hidup sempurna. Mungkin dia banyak duit tapi ada broken family. Ada yang tak berduit tapi ada keluarga yang bahagia. Dari kawan itulah kita belajar sesuatu. Nak cakap tentang kecewa dan terasa hati dengan kawan-kawan sampai bila-bila takkan habis. Namun disebabkan nak hubungan itu kekal panjang, kena fakekan semuanya. Fake smile, fake feelings dan fake emotions. Kerana sayangkan kawan-kawan. Jangan kerana kita lihat kawan kita sering ketawa, sering tersenyum, tak bererti dia tidak boleh terluka. Kita sama-sama manusia, ada hati dan perasaan. Jadi jangan kita perlakukan kawan kita itu sesuka hati. Dalam berkawan kena ada satu prinsip, tak puas hati, tanya depan-depan. Jangan dengar dari orang lain sebab setiap lidah manusia itu ada racun yang berbisa. Demi mengelakkan dari salah faham dan permusuhan, tak kiralah jika kita ada kawan yang jenis nakal, masuk air ke, suka buat lawak merapu sekalipun, jika dia seorang kawan yang baik, dia akan berani menegur salah dan silap kita. Seorang kawan yang baik akan menerima teguran dari kawan-kawan sebaik-baiknya dengan hati yang terbuka, lebih-lebih lagi tentang kebaikan dan mengingatkan kita kepada Allah SWT. Kawan ketawa memang ramai, kawan menangis suka dicari, tapi mereka mungkin tiada dengan kita di saat susah. Namun siapa tahu dalam diam mereka tetap tak mendoakan kita. Jadi jangan kita berburuk sangka pada kawan-kawan. Satu masa nanti, satu demi satu kawan akan meninggalkan kita, masing-masing dengan tujuan yang berbeza. Mungkin antara kita juga ada yang telah terpisah buat selama-lamanya. Yang tinggal cuma kenangan dan nama. Hargailah, sayangilah kawan-kawan kita selagi hayat masih ada. Al-Fatihah buat sahabat kita yang telah pergi dahulu dari kita. Berkawan biar saling mengingatkan, bukan saling menyalahkan.